Pemirsa, kita masuki habar nang penambaian. Gubernur Kalimantan Selatan dalam pernyataan nang direkam wan tersebar lewat media sosial Senin 23 Desember 2024 menegaskan kadada kenaikan pajak kendaraan bermotor wan biaya balik ngaran kendaraan bermotor pada 2025. Kebijakan insentif pajak ini bertujuan jua untuk kemajuan Kalimantan Selatan wan kesejahteraan warga. Gubernur Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin dalam pernyataannya nang direkam wan tersebar lewat media sosial Senin 23 Desember 2024 menegaskan kadada kenaikan pajak kendaraan bermotor wan biaya balik ngaran kendaraan bermotor pada 2025. Haji Muhyiddin menjelaskan, kebijakan insentif pajak ini bertujuan untuk mencapai empat hal penting nang merupakan demi kemajuan Kalimantan Selatan wan kesejahteraan warga. Kebijakan tersebut guna mendorong kepatuhan wajib pajak, meningkatkan pendapatan daerah, mendukung pemulihan ekonomi, wan mengurangi beban warga. Haji Muhyiddin menyatakan, meskipun ada kenaikan pungutan tambahan pajak sesuai opsi tertentu, namun warga kada perlu khawatir karena pembayaran pajak kendaraan bermotor kada akan mengalami kenaikan pada 2025. Namun warga nang masih menunggak pajak kendaraan bermotor untuk memanfaatkan kebijakan insentif ini untuk datang ke kantor Samsat terdekat karena kewajiban membayar pajak merupakan bagian dari tanggung jawab nang baik sebagai warga Kalimantan Selatan. Hari ini, ulun mengumumkan bahwa pungutan tambahan pajak sesuai opsin yang mengalami kenaikan, maka pada tahun 2025 tidak ada kenaikan pembayaran pajak kendaraan bermotor di Provinsi Kalimantan Selatan. Sekali lagi, ulun sampaikan bahwa kadada kenaikan pajak kendaraan bermotor di Provinsi Kalimantan Selatan. Oleh karena itu, mari bersama-sama kita sabarataan memanfaatkan insentif ini. Nah, bagi pian-pian nang menunggak pajak kendaraan bermotornya, ayo segera dan lakasi manfaatkan kebijakan insentif ini. Jangan kada ingat dan datangi kantor Samsat terdekat. Sebelumnya, dalam rapat dengar pendapat membahas isu kenaikan opsen pajak kendaraan bermotor wan BBNKB sebanyak 65% di DPRD Kalimantan Selatan, pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan melalui Badan Pendapatan Daerah menyatakan akan memberikan diskon pajak kendaraan bermotor sebanyak 25% kepada sabarataan warga banua. Ini mendapatkan apresiasi dari Ketua Komisi 2 DPRD Provinsi Kalimantan Selatan Muhammad Yani Helmi karena isu kenaikan pajak ini tengah hangat diperbincangkan wan mencuat ke berbagai platform media sosial. Pro wan kontra mewarnai kenaikan opsen pajak nang akan diberlakukan pada 5 Januari 2025 mendatang. Muhammad Yani Helmi menyatakan, langkah pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan memberikan diskon pajak kendaraan bermotor sebanyak 25% kepada sabarataan warga banua akan sangat membantu wan tentunya akan meringankan beban warga membayar pajak kendaraan bermotor. Diskon dari pemerintah provinsi akan dimulai dari 5 Januari 2025 wan berlaku hingga 6 bulan. Kemudian akan dievaluasi, kada menutup kemungkinan akan terus dilanjutkan. Kepala Bapenda Provinsi Kalimantan Selatan, Subhan Nur Yaumi menyatakan, pada 2025 kadada beban warga membayar pajak kendaraan bermotor.